Atin. Yung paano na di pusa niya. Hindi jay. Kastoy at pusa kakabsat. Oh. Ati brown. Agputong sama di black niya no tilo-tilo nga kasjay. Bao. Ano kami iti baut to yan mga kapsat. So nga nagtaragang kami iti pusa. So nga inaldaw-aldaw nga makatiluda iti bao. Yan, galing talaga. Gusto yating taragang iti pusa. Oh. Patayem. Tapos takot ano. Hanan to nga maulit iti agkib-kib ka rin tayo lup-lupot dita na ita nga bao. Nagdawal kami iti bao dito kakabsat. So nga nakatarakang kami iti pusa nga nalaing nagtiliw iti bao. Diyan pa yung may isa ni Kit-kita pa iti bao man nga tiliwan na. Nagado kami nagtaray-taray ita nga to tigal ba iti malum. Lalo tirabi. Nakapatay naman ini iti may isang taktil nga bao. Patay na dahi tayo. Ganang patay na. Wala angis na. Galing. Yan ang pusa. Galing. Yan, galupay iti sabong na ligitay paanin niya bagong bilyamin ano mga klase violet, white, pink, red. Oh yeah. Nga sardayan na nga katayin niya. Doble. Nagpindas. Thank you very much. Kung na kayo namin mga kaibigan ko dyan. Hello. Good morning.